Buenos días, buenas tardes, buenas noches, hermanos. Hoy en este directo me gustaría compartir con vosotros una, un escrito, un verso, un salmo. No sé cómo definirlo porque es algo tan que brota del alma de un ser humano muy querido para mí. Es una experiencia de vida, es un sentimiento en el tiempo, es una alabanza a Dios, es tantísimas cosas que no sabría cómo definirlo. Pero Dios me ha dado la suerte de tener muy cerca a esta persona y que esta persona pues me lo haya hecho llegar y, y quería compartirlo con todos vosotros para que vosotros escuchéis y sintáis como yo he leído y he sentido, porque todos somos hijos de Dios y todos llevamos dentro la esencia del Padre. Todos tenemos un corazón, todos tenemos un alma, aunque muchas veces nos olvidamos que la tenemos. Hay personas que viven más que la vida permite vivir y otras personas que tampoco nunca aprenden a vivir y se pasan toda la vida muriendo. Doy gracias a Dios por tener una persona a mi lado que quiero, que adoro y que está muy viva. Y le pido a Dios que la ilumine, que la bendiga, que la abrace y que la quiere y que la quiera como la quiere su sobrino. Por ti, tía. Hace años, y de fortuita forma, llegó a mi poder una carpetilla de hojas amarillenta y añeja por el moho de los años, atada por un arrugado lazo de color verde, cuyo abrazo preservaba su misterioso contenido. Al tomarla, el contacto de mi mano fue cálido y amoroso. Había algo recóndito en ella que me resultaba familiar. Desanudé su lazo y sus hojas desvelaron su secreto ante mis ojos. Reconocí mi letra, pero yo no recordaba haberlas escrito. Quizás sea cierto que el tiempo solo tiene existencia en nuestra cabeza, en nuestra memoria, concatenando la ilusión existencial de este ente abstracto que definimos como yo, aunque no sepamos explicar qué es, salvo que está en el núcleo de nuestro ser, dando esencia y presencia a nuestra mismicidad. Me dio en pensar que ese yo mora en los distintos planos existenciales, espacio-tiempo y conciencia. En el espacio-tiempo, el cuerpo se desplaza hacia todo aquello que está fuera de su piel. Pero ¿cuál es el tejido del segundo? El de la conciencia, cuyos hilos sustancian nuestros sentimientos y pensamientos, trenzando un ovillo de arcana naturaleza, donde el yo mora en su eterno presente, adquiriendo en la soledad y unicidad de sí su mismicidad. Probablemente el maestro Rumi se pronunciaba: tú eres yo sin mí, en intuiciones de esta naturaleza. Estos pensamientos me llenaron de angustia al descubrir mi desconocimiento ante el ser y el existir, sumiéndome en la vorágine de un torbellino de dudas. No cabía la menor duda. Yo había escrito aquellas hojas, pero ¿cuándo? ¿Y qué yo? ¿Será verdad que la existencia es el imaginar del uno en la soledad de su mismicidad? ¿Será verdad que no existe una realidad externa siendo tan solo el ensueño de esa imaginación? Como aún permanezco sin respuesta, traslado el misterioso contenido de estas hojas, que bajo el título La búsqueda, viaje a la cima del alma, perturbaron radicalmente mi vida.
Sobre el amor entre el yo y la conciencia me preguntas, y yo nunca te contesto. Dudan mis labios, aunque en su ayuda acuda la palabra. Porque, ¿qué palabra explicaría la magnitud de cuanta luz ilumina la mañana, o del cielo cuanto azul penetra en tu mirada? No hay lenguaje para describir el sentir de esa emoción o la esencia de ese pensamiento, ya que no es materia de razón, sino una intuición que fluye del corazón. Es un inefable sentimiento. Ábrete a tu intuición y olvida el razonamiento. Siente cómo esa esencia empapa tu corazón. Vibra en la eternidad de ese momento. Pero, para contestar a tu pregunta, este cuento te relato. Percíbelo como un lienzo en el que el pintor desboza su autorretrato. Era mi solitario yo quien imaginaba la faz del mundo. En el seno de mi mente hallábase mi recóndita morada. En ella y de ella nací, mamando del vacío más profundo, sin historia ni memoria, como emergiendo de la nada. Estaba encerrada en la carnal vasija de un cuerpo, de un barro sintiente gestado en el vientre del tiempo, un errático ente, de sí cognoscente y del final de su suerte, ese temido abrazo letal con el que en su regazo acoge la muerte. Así, aislada en aquella prisión de olvido, a una intuida presencia aguardaba, aquella que a mi existencia diera un motivo y que el anhelo de mi corazón propiciara, porque en una vasija de barro cocido la sutil esencia de mi ser estaba atrapada. En la espera, con ropajes de sacra vida me revestía, con la hermosura del color verde me engalanaba, y con una diadema de esperanza mi frente investía, glorificando, con amor, la esencia que en mí encerraba. Con el mismo ardor con que el enamorado busca apasionado a su doncella bien amada, así, ese intuido tú, por mi corazón anhelado, mi solitaria razón con ahínco y tesón te buscaba, escalando desde la cima a la cima de la montaña, como un peregrino perdido en la tiniebla pavonada, implorante del nítido rayo del sol que trocara la negrura de la noche en la albura de la mañana, que iluminaras el lóbrego y carcelario agujero de soledad, duda y pesar, ovillado su seno en una enredada maraña de tela de araña. En ese cautiverio asomábame a mis ojos con el ánimo de la vida que en mí anidaba, y por la recóndita presencia del logos, la ilusión del mundo en mi mente se tramaba, urdida con el tejido del sentir de mis sentidos, duende hilandero que con su rueca embauca, trenzando el mundo con la danza de sus hilos, tejiendo su tapiz con el ardiz de su hilanza. Ventanas o una quimera que hacia mí se abrían, perdida en el horizonte sin fin, en la lontananza, donde los ríos de mil meandros de lontanar nacían y con su discurrir hacia la desembocadura fulían, buscando un luminoso mar repleto de bienaventuranza. Mas, en la profunda hondura de sus cauces, el cimiento de un lecho ancestral yacía, cuyo barro primordial el avance retenía, apresando su caudal en la mordida de sus fauces. Pocos, tenaces, su duro camino proseguían, culminando su destino en el mar de la unidad. Muchos otros, estancados sus cursos detenían, resecándose en el yermo páramo de la vaciedad. Rendidos, laxos y malogrados se extinguían, sin lograr la meta de su finalidad. Y cánticos susurraban sus medaces voces desde el fondo, embaucadoras, musitaban con el sórdido arrullo de su vacío murmullo, el eco del hueco por botar de sus cauces cuyas aguas entre el fango burbujeaban, imitándome a seguir sus cursos falaces, y que el desvelado discurrir abandonara, negando la existencia real de aquellos mares, que para desembocar mi leal caudal buscara. Mas imparable mi duro discurrir proseguía, conducido por la estrella de la sabia intuición, surcando la bella faz de la madre montaña, que del ánima del mundo era entraña y corazón, grávida madre, por el sol naciente cada mañana, que amamantaba con la cumbre de su veraz pezón la vida,
que de su fértil seno nacía y en el materno regazo de su falda mecía con el cálido abrazo de su telúrica nana. Pero, cuando en su cima el sangrante sol moría, prendiendo en la luz del día su bermejo broche, le sucedía la umbría y la siliente muerte de la noche, bañada por los gélidos haces de la luz de luna que alumbraban de la madre su fría cara oscura, conteniendo en su vientre alzar la mortal cuna para el poster yacer de la carnal envoltura. Mi angustiado corazón vibrante se estremecía, con la grave nota del bordón ante este fin se revelaba, huyendo loco de pavor de la marmórea cuna fría y del epitafio cuya voz de luna de hoz iluminaba. Llama de vida extinguida, ama del alma olvidada en la nada. Y se mostraba el aciberar de mi cuerpo y el hundir de mi razón y el sentir de la nada, extinción hacia la que el veloz alazán del tiempo, en el imparable galopar de sus ciclos, me arrastraba, porque la vida montada a su grupa con él cabalgaba, dejando en el barro tras sí sus alquímicas huellas, fragua y crisol terrenales de polvo de estrellas. Brioso alazán, guardián del soplo del viento, que es hábito vigoroso en el nacer de la vida, y en el amargo morir, final estertor del aliento que exhala de su jadeante belfo sin brida. Mas cuando con horror huía de aquel atroz paraje, y la primavera de la vida por mi corazón transitaba, contemplaba gozosa el vivo verdor de su paisaje, descansaba en el remanso de su templada calma, borrando la ignominiosa noción de aquel último viaje, cuyo destino final era mi fatal extinción en la nada, llenando con intuición y valor mi equipaje para proseguir el camino hacia la blandura del alma. Entonces el bosque por la savia reverdecía y el ardiente astro en el cielo flameaba. En las flagrantes flores nuevos brotes renacían, de cuyos dulces néctares las abejas libaban, donando su dorada miel que sus panales henchían, y las aves del paraíso con su gorgojeo trinaban con la sinfonía de mil arpas que al viento tañían. Los ramajes de los árboles de verde se revestían, y las hojas de sus arbustos también de verde se engalanaban, desde el mate hoja seca al deslumbrante esmeralda, paleta de verdes matices en una lozana guirnalda, mi hermoso color verde, semblanza de mi esperanza. Mas las oscuras nubes cíclicas de nuevo volvían cargadas de dudas, desesperanza y penas, derramando su devastadora lluvia de perlas negras en un turbio torrente que pureza y belleza barrían, sumergiendo los exuberantes bosques y las praderas en un ominoso y lodiento cenagal de movedizas arenas que como fauces del Averno a ese Edén engullían, hundidos en el laberinto de sinuosas cavernas bajo el tronante gran nido de las rapaces agoreras, cuyas torvas y brumas alas en la recia tormenta batían. Por la nubada los frutales sus vitales frutos perdían, helándose la verde savia que fluía en sus venas, y en la cerva hiel se trocaba la dulce miel de sus colmenas, y las exuberantes flores rendidas y rotas morían y caían de los valientes árboles sus verdes hojas, mudándose desnudas y grises sus ramas nudosas, tristes ramas que al oscuro cielo se erguían, agudas espinas que al firmamento se alzaban, dedos descarnados y enhiestos en solitaria oración, suplicando de aquellas negras nubes la salvación que lúgubres y tenaces en la altitud permanecían, y que la luz del sol al sombrío bosque velaban. En la soledad y desesperación de ese momento en que se hundía mi perdido y solo corazón, del caudal de mi alma nació un sentimiento, inundándome con su arriada de intuición, y en una arcana pregunta nacía en mi pensamiento que con el filo de la duda de muerte hería mi razón. ¿Qué o quién serás, presencia en mí encerrada? Porque mi torpe razón dentro de sí tu hontanar intuye, aunque de la esencia de tus aguas no sabe nada. Mas ciegamente hacia ti en oleada mi corazón acude, hacia el mar de tu unidad
Mi río de vida fluye, porque el desembocar en él es mi esperanza amada. Y así, en mi desdichada espera, pasaban los días desangrando aquella sarta de afligidas rogativas, en tanto que mi tiempo imparable transcurría atrayéndome a la muerte que el horizonte se cernía con la ciega vaciedad de aquella nada vacía. Mas quizá mismidad y otredad sean la vibración vivaz de la esencia del universo. En el anverso vibra el tú y el yo en su reverso. Ambas faces se pueden fundir en el diapasón de acordes de un verso, por amor nacido de una cuerda del corazón, que es sintonía de la unión con la consecuencia del universo en la sinfonía de su creación.